Sathi khan, etu tu North East Frontier Railway guest house ase de, etu notun banai kena ase. To etu apni khan najanibo pare. Etu jaga tu location tu moi apni khan ke dekhai dibo, kuntu jaga te ase. Apni khan kunba time te sap khan ke loi kena ahile, jaga najani kena thakile, etu video te saile apni khan jani thakibo, jani jabo. To etu video apni khan sai kene bhal lagile to apni please like aru subscribe kuribole napahoribi de. Sathi khan, morom para apni khan video tu saise koile subscribe. Apni khan ke moi dekhabo, etu laga signboard bi apni khan sai kene puribole pare, tate ki likhi kena ase, etu eneka ase. Aru etu la location tu thik etu MPSC, MPCC hall thik etu laga back side te ase. To etu ase fire brigade laga jaga na, etu secretary rasta olop, secretary olop par kuri kena ahi kene, fire brigade thik etu camp thaka jaga, etu la osor, etu la rasta para thik olop par kurise koile upor phale uthi jabo. Etu rasta end tu etu guest house te hi end hoi. To tate apni khan ahise koile tu tate ahise koile apni khan jani jabo. Apni khan najanise koile railway track, railway guest house eneka kiba ekta koise koile tu etu jaga ase de. Apni khan najani thakile tu apni khan najana khan karne etu video banai di ase, apni khan sai thakibi aru bhal lagile.